Tere! Selle hooaja eelviimane jälg on teie ees. Täna astume jällegi sammukese tulevikule lähemale. See, mis kunagi tundus ulmeline, on tänaseks üsna tavaline. Kosmose kiirgust kasutavad skännerid ja varasemast keskkonnasõbralikumad suurehitused on uus reaalsus. Edasi seda rasvasema võrdusmärgi saab tõmmata targa linna ja roheliste nutikate tehnoloogiate vahel. Eriti hea on sellest rääkida praegu Tallinnas, mis veel viimaseid nädalaid Euroopa rohelise pealinna tiitlit kannab. Ja lõpupauguks rohetehnoloogiate nädala korraldas. Millistes rohetehnoloogiate projektides Tallinn üldse praegu osaleb? Põhiliselt saame rääkida Destin Tallinnast. Ja ka Tallinnovationist, et mõlemad on keskendunud rohetehnoloogiate sellel aastal just eriti fookusesse saamisega. Üleüldisemalt on ikkagi fookus targalinna lahendustel, et neid me otsime. No milles, mis see Destin Tallinn täpsemalt on? Mis te teete? Destin Tallinn me kutsusime selle sellel aastal lõimesele, kutsusime ta Tallu. Ja targalinna kontekstis me keskendume kompani ehk ettevõtte või initsiaatori initsieeritud asjadele. Ja? Et me ise ei pane challenge'eid välja, me ei esita väljakutseid, aga me laseme ettevõtjatel initsieerida erinevaid testprojekte. Ja ehk siis innovaatilised rohetehnoloogilised ettevõtted saavad Tallinna linnaruumis testida oma tehnoloogiaid. Just. Ja me tahame, et linn ei oleks selline passiivne istuja, kes ootab, et mingisugune lahendus välja mõeldakse tema jaoks ja siis ta selle suure raha eest ära ostab. Me tahame olla agiilne partner nende asjade väljatöötamisele. No oskad sa mulle näite ikka tuua, missugused ettevõtted teil praegu on öelnud, et nemad testivad rõõmuga siin omas juba? Ma võtsin kaasa sellise ettevõtte nagu Green Gravelsi toote, et see on tegemist on klaasvaht killustikuga. Me oleme jälje saates kunagi isegi käinud nende tehases, nii et ma tean täpselt, mis asi see on. Täitematerjal, jah. Ja täna näiteks utilitas Tallinna soojus. Testin Tallinn ja siis ettevõtte proovime kolmekesi näha seda kasutus sünergiat siis soojustrasside torude ja isoleerimisel. Selleks, et siseneda Paldiski tuumareaktori sarkofaagi, on tarvis jalaotsa panna taolised sussid nagu perearsti juures. Nii, kiivel on peas, tuhvid jalad, siseneda. Kui nüüd väga detaili minna, siis Ülemiste järve ja Tallinna lahe vahel on tegelikult kõik on vettäis. Kõik need torud, mis on peaksid olema soojad torud, mis aga on soojad torud, need on tegelikult VCS enamik ajast. Ja kuna Tallinn on selline väga triki valdkond just nimelt sellistele ettevõtetele, kus materjaliteadustes suurt äri teha, siis asjad võtavad küll aega, aga sellegi poolest, kui see Destin Tallinna mõttes nüüd edukas on, siis on ettevõtte trillitud ka maailma minema. Klaasvahtkillustik võimaldab kokku hoida sadu tonne liiva, mida tavaliselt küttesüsteemide isolatsiooniks kasutatakse. Kuid see ei ole ainus rohetehnoloogia, mis Destin Tallinn projekti raames linnas ära proovitud saab. Nutikad eestlased on välja mõelnud viisi, kuidas kosmosekiirgus enda kasuks tööle panna. Et see sarkofaag üldse pääseda, tuleb avada see uks. Aga mis asi on üldse müoon-skänner ja mis asi on müoon? Mis moodi see toimub? Alustame kõigepealt sellest, et mis asi on müoon. Müoon on üks väike osake, mis tekib täiesti looduslikult. Ehk siis kogu aeg, isegi praegu, kus me suga juttu ajame, tekib neid üleval nii-öelda atmosfääri kihtides, kui primaarne nii-öelda kosmiline kiirgus tabab maa atmosfääri ja ta põrkab kokku seal olevate aatomite ja molekulidega ja siis tekivadki müoon. Ja nende müoonite omapära on see, et nad on rasked, nad on laetud osakesed ja nad on suure energiaga, ehk siis neil on võimekus läbistada mis tahes materjale. See on ka põhjus, miks praegusel hetkel on ainult võimalik viis, kuidas läbi valgustada venelaste poolt jäetud tuumareaktorid siia, on müoon tomograafia.
Ja me on oma kahve ongi, et eks siis on meie poolt loodud seade, mis on võimeline registreerima neid osakesi. Pilt siis meenutab nagu natukene röntgeni pilti või? Ta meenutab röntgeni pilti ja samas, kuna neid kihte on hästi palju, ehk siis me praegu sel hetkel teeme 1 cm kihihaaval, siis tegelikult kõige lähedasem, millega tavainimene tavaliselt kokku on puutunud, on kompuutertomograaf. Sander, mis kasu on Tallinna linnale müonskannerist? No Tallinnas põhimõtteliselt sama asi nagu siin, et võtame selle musta kasti ja viime hoonesse sisse. Ja siis hakkame sellega infot koguma hoonete kohta. Et hoonete välispiirded ja vahelaed ja katused ja kõik sellised asjad. Ühesõnaga, te kontrollite selle aparaadiga siis mingite massiivsete konstruktsioonide seisukorda või üldse ehitust? Jaa, üleüldse. Üks tõpuha, mis seal sees on. Mm-hmm. Ehk siis me anname nagu lisainfot ehitajatele, projekteerijatele, omanikele, et nad saaksid siis teha vähe targemaid otsuseid. No kõige parem on see rahvusraamatukogu, et mida nüüd jätkuvalt ehitatakse, mis tegelikult pidi juba ammu valmis olema, aga ehituse käigus avastati, et natuke armatuuri on kuskile kõrvale pandud ja siis nüüd on vaja ümber ehitada. Et, aga püsib siia nüüd ära, see ei püsis? Õnneks püsib, aga tihti peale ikkagi tehakse sellest teadmatusest sellised otsused, kus lammutatakse maha ja ehitatakse uus. Mm-hmm. Ja seal tulebki see meie nii-öelda rohetehnoloogia pool välja, kus meie anname sellise info, mida saab usaldada ja selle võrra siis säilitada hooneid ja teha targemaid otsuseid. Kui mitte säilitada, siis äkki saab taas kasutada neid hoonete osasid. Praegu on populaarseks teemaks lõusnud linnahall, et lammutada või mitte lammutada. Seal on ka massiivsed betoonist ikkagi laed ja seinad. Ja... Kas seal on dokumentatsioon olemas? Kas seal on piisalt rauda sees? Mis te arvate? No, paber kannatab kõike selles mõttes, et dokumentatsioon isegi kui olemas on, siis ega ju kindel ei saa olla, sest rahvusraamatukogus oli ka ju dokumentatsioon olemas. Mm-hmm. Aga läks nii. Et... Usalda, aga kontrolli. Täpselt. Meil on tegelikult kaks projekti. Üks on see Test in Tallinn ja teine on Tallinn Innovation. Ja Test in Tallinna raames on meil uurime raekoda. Ja Tallinn Innovationi raames me viime need mustad kastid Vabaduse väljaks 7, ehk siis Tallinna linnavalitsuse peahoone. Ja vaatame, mis seal välispiiretes on, et välistarindis. Et seal tehti ka see ilusaks, aga mingil talvel hakkasid seal tellised kukkuma. Ja siis tuli välja, et keegi ei teagi, mis seal välisseinte sees on. Et päris huvitav. Ja siin on ka tegelikult üleskutse, et kui mõni tunneb, et ta võiks ka linnaelu paremaks muuta ja tal on mingi lahe tehnoloogia, mis on juba prototüübi tasemel valmis ja ta tahaks seda kuskil üles panna, kas meie majade külge tänavatele või tänava alla või kuhu iganes, siis järgmine kuu just tuleb meil innovatsioonikomisjon kokku ja see on väga hea aeg tegelikult saada kiire vastus, et kas saab või saab. Ehk siis kõik pöörased ettevõtted, kellel teil on mingi äge rohetehnoloogia, siis Test in Tallinn praegu ootab aplikante. Just. Rohetehnoloogiad on tõesti väga mitmesuguseid. Näiteks siin minu seljaga aga boksis võib kuulda selle kohta, kuidas sa saad istutada endale mitte ainult siis puumetsa, vaid kukkeseenemetsa. Ehk siis väikesed istikud on juba siis pandud kokku kukkeseenebeibidega niimoodi, et paned uue puu maha, kukkeseened hakkab kasvama. Päris lahe. So the idea is that this is a rental vehicle, so it's not about owning one. I mean, if you really, really want, we will sell one to you. But the idea is that we are selling experience, and it's a floating hotel on wheels, a unique experience. So the idea, you get to sleep in here as well? Yeah, so it's 2 people can sleep inside. So we need to raise capital to establish a rental fleet. And the second is to find these partnerships. Cities, for example, there are mayors coming here, there's potential rental partners who are coming here. Aga meil on seadmeid siis õhupuhastuseks ja veepuhastuseks osooniga. Ja sellest ma olen palju kuulnud. No tegelikult lisaks testimisele tegelikult Tallinn juba ka kasutab hästi palju erinevaid rohetehnoloogilisi lahendusi. Ega me ilma asjata siin prügikasti juures ka ei seisa. Just. See, mitte see prügikast ise, aga siin sees on üks maailma väiksemaid TOF-sensoreid. Nii, mis see nüüd siis teeb? Hallo! Hallo, ja ta veel ei räägi, või noh, võiks, aga veel mitte. Tema siis suudab ära öelda, kui palju prügi siin sees on ja seda kaughalduse teel meil edastada. Täna tegeletakse, või kui neid asju ühendatakse, siis tehakse seda rutiini põhiselt. Iga teisipäev vahet ei ole stiilis. Vahet ei ole, kas see on tühi või täis või ta uputab, eks.
aga see info on esimene andmekiht, et me saaks aru, mis see potentsiaal üldse sealt on, et viia see raiteks rutiinipõhisele käitlemisele üle. Ja selline asi kutsuti ellu siis Tallinn Innovationi abiga. Tallinn Innovationi teeme juba 4. aastat koostöös Tehnopoliga. Me anname iga aasta 100 000 eurot ettevõtjatele kasutada. Ja otsime targalina lahendusi, et see aasta oli nüüd rekordarv taotlusi meil, cirka 26, kus siis väga tiheda sõela peale jäi lõpuks 4 ettevõtted, kes selle toetuse pälvisid ja said loa esiteks Tallinnaga testida ja teiseks ka siis vahendeid, et seda teha. Tallinn on tegelikult väga palju ettevõtteid toetanud juba ja kui me räägime nüüd fookuse võtmisest ja kuidas me tahame seda tuleviku linna eks näha ja kujundada, siis rohetehnoloogiatest me ei saa väga palju kaugemale vaadata. No mis need järgmised suured asjad on, mis juhtuma hakkavad? Saad sa meile juba mingid saladuse luuri ka kergitada? Jaa, kui nüüd individuaalsetest projektidest me rääkima ei hakka, aga me räägime üldisest mõttemaailma muutusest, siis ma arvan, iga Tallinn elanik või inimene, kes siit läbi on käinud, on sellest aru saanud, et tegelikult on suured muutused juba hakkanud ja need on rohkem nagu mõtteviisi muutused, et seda ma arvan näeme veel palju rohkem veel. Jah. Seisab praegu kuskil keset tulevast Rail Baltica ülemiste terminali. Ja ma ei tea, kuidas teiega, aga minul tuleb alati nendel suurtel ehitusobjektidel peale tohutu aukartus kõige selle ees, mida tänapäeval võimalik teha on. Küsimus on aga selles, kuidas ehitada võimalikult kõrge kvaliteediga, aga võimalikult väikese keskkonna jalajäljega. Janek, mitu Rail Baltica objekti valmis on ja mitu valmimaas on praegu? Tänaseks saab öelda, et valmis on 8 objekti, 4 ökodukti ja 4 siis viadukti, ehk et siis kahetasandlist ristmikku teedega. Ja et töös erinevates etappides osa on alustamisel, osad on peaaegu valmis, on kuskil 15 objekti. Ehk et oleme saanud nagu paisu tagant minema ja ehitused selles mõttes käivad. Kas nende objektide valmimisel on ka mingisugune järjekord? Et ma tean, et see on maailmas täitsa ainulaadne, näiteks, et ökoduktid tehakse kõige pealt, et loomadel oleks aega nendega siis nagu kohaneda. See on muidugi nagu üks põhjus, aga noh, teine põhjus ongi see pragmaatilisem, kuna põhitrassi projektid ei olnud nii valmis, et nendega ehitusse minna, et siis pidime kuskilt alustama. Objektide ehitusjärjekord sõltub sadadest erinevatest teguritest ning see tuleb reastada ammu enne seda, kui objekt üldse hankesse läheb. Siin tulevad mängu aastate pikkused keskkonnamõjude hindamised, maapinna uuringud ja nendest tulenevad ehitusnõuded. Seda kõike tuleb hanget koostades arvesse võtta. Oleme praegu siin Väänajõe luhal, aga selle kaabal, kus me oleme, on siis raute mulde tulevaseks kõrguseks siis umbes täpselt 7 meetrit. Ehk siis ma vaatan seda rongi nagu sealt? Põhimõtteliselt jah. Lisaks siis sellele tulevad sinna peale loomulikult ka pealiseid rööped ja muu sarnane. Mis selle luhaala juures nii eriline on kui ka ehituses seisukohalt, siis siin tuleb trass üle nii Väänajõe, kui ka Väena vana jõe sängi. Ehk et siis RB läheb siit üle kahe sillaga järjest. Sildade püstitamine iseenesest pole tänapäevas ehitusvõimekuse juures kuigi keeruline. Välja kutsuvamaks muudavad selle mitmesugused piirkonnas elutsevad liigid. Nimelt sigivad ja talvituvad seal nii kärnkonnad kui rohukonnad, kes nagu kõik Eesti kahepaiksed on kaitsealused liigid. Kui me siin selle KMH käigus saime keskkonnameetmete nimekirja, siis sellele peale vaadates tunduski nii, et siis kui lõpeb sigimine, algab talvitumine ja et siis 8 nädalaga vahepeal peab siis silla ära ehitama. Päris nii see nüüd välja ei hakka nägema. Ehituse ettevalmistuse käigus me oleme teinud kõva tööd siin koostöös liige ekspertidega. Ja leidnud siis need viised, kuidas me saame siis nii kaitsta neid loomi kui ka ehitada.
Liigi ekspertidega lepiti kokku, et ehitustegevusega alustatakse siis, kui konnad on oma pulmamängudega valmis saanud ning talvitusaeg pole veel alanud. Selles lühikeses ajaaknas tuleb ehitusplatsi pinnas koorida ning ala spetsiaalsete tõketega piirata, et kahepaiksed sinna enam toimetama ei pääseks. Ehk et siis nad saavad talvituda lihtsalt kõrval, ja. Turvaliselt. See lõik läheb nüüd hankesse meile siin aasta lõpus. Ja siis ehituse aeg tuleb koostöös nüüd siis hanke võitnud töövõtjaga kokku leppida. Ja jällegi see on osa sellest ettevalmistusest, et ajagraafiku kokkupanemisel me peame arvestama siis selliste nõuetega nagu siin on, et kahepaiksete nõuded. Sa oskad mulle öelda ka, et mitu tonni erinevaid materjale Rail Balticu 213 kilometri loomiseks läheb? Ma ei oska öelda seda tonni pealt, et veel kord, et kuna projektid ei ole ju valmis, ja, on ju, et ja, aga et suurusjärku saan muidugi öelda, et alusehituse jaoks kulub kuskil cirka 20 miljonit tonni 20 materjali. 20 miljonit tonni materjali. See on täide, jah. See on muldkeha, see on külmakaitsekiht, siis on vahekiht, siis on ballasti alune kiht ja sellega tegelikult see alusehitus lõpeb. Ja sinna siis peale tuleb siis ballastkilustik, mis on siis liiprite ja rööbaste all. Ja et see 20 miljonit tonni, see on see materjal, mis saab ja võib ja tulebki Eestist. Ehk et mis kindlasti ei tule tänase seisuga Eestist, on ballastikilustik. Et reeglin on selleks tartkivi ja tartkivi on Eestis liiga sügaval, et seda mõistlikult kaevandada. Ballastkilustiku kulub hinnanguliselt 2 miljonit tonni ja see tuuakse laevadega Põhjamaadest. Üha enam saab keskkonnasõbraliku ehituse kontekstis rääkida ka materjalide korduvkasutusest. Näiteks tagadi ökodukti nõlvade ehitamises kasutati ära terve Kohila paberivabriku tuhamägi ning sinna samasse leidis teega 10 000 tonni ülemiste terminali rajamisest ülejäänud materjali. Et materjalinõuded sõltuvad sellest, et millises konstruktsioonikihis nad asuvad ja väga lihtne reegel on seal, et mida siis relside poole, seda paremat peavad materjaliomadused olema ja mida allapoole, et seda leebemad need nõuded on. Sealt ka see taaskasutuse teema, et me ei ütle oma projektis ette, et kas see materjal on looduslik taaskasutatav või teisine materjal nii kaua, kuni need materjalinõuded vastavad sellele kihi nõuetele. Ja. Meil on siin selja taga see suur Tviigateli hoone, aga sellest on pisut juttu olnud. Ja et siin mingi osa sellest läheb lammutamisele ja nii nagu ka kõikide betoonist nende vanade hoonetega, mis lammutamisele lähevad, need purustatakse, sealt võetakse välja sarrus, raud, sorteeritakse ja kindlasti nad leiavad oma kasutuskoha kuskil ehitusobjektil täiteks või kuskil mujal. No, mis on veel need asjad, mida tegelikult saavad kõik osapooled ära teha, et suur ehitused oleksid võimalikult kõike see võimalikult väikese keskkonna jalajäljega? No, eks neid asju, millega saaks rohkem teha, on mitmeid. Räägitakse üha rohkem ja rohkem siis hangete teemal, rohehangetest. Rohehange. Või väärtuspõhistest hangetest. Praegusel põhiliseks kitsaskohaks on siis see, kuidas me defineerime need kriteeriumid, mille põhjal me saaksime valida keskkonna seisukohas paremaid siis pakkumisi. Et on oluline, et me kohtleksime kõiki turuosalisi võrdselt, ja. Et need kriteeriumid oleksid läbinähtavad, arusaadavad kõigile ühtselt. Et hetkel on selline töö siis käimas koostöös riigiga. Lisaks otsib Rail Baltic viise, kuidas mõõta näiteks raudtee ehitamisel tekkinud süsiniku jalajälge. Selleks, et ehituse jalajälge mõõta, alustame ikka alati materjalidest. Kõige suurem roll on materjalidel, ühes küljes siis teisest materjalide kasutamine, aga teises küljes ka materjalide vedu. Et oleme kirjutanud sisse oma strateegiatesse kavadesse, kindlasti tuleb eelistada kohalike materjale.
Ja samamoodi selles osas nõuame tööandjatelt ka materjali veo kütuse kulu aruandlust, et nad tegelikult ka peaksid selle üle arvet ja meile selle info edastaksid. Ja sealt edasi läheb keerulisemaks, et sealt edasi on juba selle platsi enda jalajälg. Seda on Skandinaavias näiteks hoonete ehitusel üsna edukalt mõõdetud või siis ka täiesti nullitud süsiniku seisukohalt. Kui taristu ehitusel on see natukene keeruline. Janno, ma arvan, et tänu sinule saab üldse inimestele reaalselt siin pealinnas teatavaks, et Rail Baltic tegelikult on juba ikkagi töös. Mis te siin ülemistel teete? Meie siis alustasime cirka 2 nädalat tagasi selle ülemiste terminali ehitusega. Praegu käivad siis pinnase ja pae tööd hästi suures mahus. See kogu ala on meil pikk cirka 800 meetrit. Ja praegu siis kaevame pae välja, viime minema ja alustame siis siin cirka 6 jooksul betoonitöödega juba. Ja ma arvan, et linnakodanikud siis juba näevad siin hiljemalt kevadel, kuidas siia hakkavad siis kerkima see hoone ja ka nii-öelda kõrgemal siis lihtitornid. Kuidas te saate seda kõike teha võimalikult keskkonnasõbralikult? Siin projektis me näiteks oleme planeerinud oma masinad töövoo selliselt, et nad liiguksid platsile ringi võimalikult vähe. Oleme selleks ajal siis kindlad liikumissuunad. Samuti kõik see paematerjal läheb meil praegu siit karjääri, kus siis taas väärindatakse ja meil tuleb kindlasti ka sellelt osa tagasi siia. Ja samuti ka näiteks me kasutame teiste objektide liiva siis tagasi täitena enda platsil. No ma arvan, et linnakodanikud siin ümberkaudsed elanikud võivad olla väga kurjad nende suurte masinate peale, mis siin kogu aeg sõidavad. Kuidas see korraldatud on, et nad võimalikult vähe häiriksid liiklust ja inimesed? Jaa, sellega niimoodi, et RB oli juba ette neid hankes väga põhjaliku siis tegevuskava, kuidas peab siis töövõitud vagama selle tänavate puhtuseks. Meie oleme ka neid siis ette sealpool näha rataste pesu masina, üks on spetsiaalne masin, mis peseb siis platsid välja võtta autod ratat puhtaks. Ja linna tänavale jõuab seda pori väga vähe. Ja näiteks samuti üks asi, mida me siin platsil teeme, meil on eraldi tankimisala, mis on piiritletud, kus me ainult tangime masinaid, et ei satu siis kütust linnadesse kuidagi. Ega siis ka neid suuri masinaid ümberkaudsetesse tanklatesse. Jah, täpselt. Ja mis on nagu oluline veel märkida, et oluline on nagu jälgida mitte ainult selle ehituse siis keskkonna jälge, vaid et seda tuleb vaadata terve siis konstruktsiooni või ehitise taristu siis elukaart jälgides. Ehk et hea näide, et kui ehitada üks kord ja headest materjalidest, mis kestab näiteks 100 aastat, või siis ehitada natukene kehvematest materjalidest, mille eluiga on võib-olla 50 aastat, siis kokkuvõttes me teeme loodusele kasu siis, kui me ehitame üks kord ja hästi. Ongi aeg tänaseks otsad kokku tõmmata. Vanad viisid on armsad küll, aga ega ka uued päris saatanast ei ole. Aitavad elu mugavamaks teha ja on ka keskkonna säästlikumad. Järgmisel nädalal tutvustame teile nippe, mis aitavad jõuludajal paremaid valikuid teha. Kohtumiseks!